Horas madirajai. Idio naik si tio-tio raja nami. Hudul majo rajai. Mau lihat ma boru ni rajaku. Raja nami. Adong neng paboto honokku tu rajai. Apala mai boru ni rajaku. Parsoduk bolukku. Nunga manggora pamuro raja nami. Patadahon naung dialusio puta do pangido wata. Hatop na mahita mangabing-abing raja nami. Digonggom to di kumaho boru ni rajaku. Mau lihat ma dio putta mula jadi na bolon. Songot tagdabal ganirohan uputuan si tumorang di parsorang ni anak buha bajunay imana margowar panopa raja. Di patupa masada horja na bolon. Huhut patupa ulaon mangalap goar. Imana nidokna martutuay. Salpo tiki, salpo nang taon, dung magodang anak nasi panoparajay, tihasi holi rohani opudoli dohot opuboruma, naing martinudohon niyan yanakon nai. Nunga magodang anak taon boru ni rajaku. Tapangido mamuse tua putta mula jadi na bolon. Asa dilehon tinodohon ni anak taon si panoparaja. Wih darajaku. Say manatap doa udah pak dolok. Ang giat dia lusio puta mula jadi nabolon. Tabat tu bilang-bilang atta. Marhite ya anak kota. Ima tinodohon ni anak ta si panoparajaon. Jumpa matikina dapat nang arena. Seorang matutu anak paduahon di bagas ni uputuan si tumorangi. Imana margoar opu pangaribuan. Mau lihat ma di opung mula jadi na bolon. Nung ngadi tabay ho bilang ni anak di hamida opung. Tubuh mata bisu di dolok ni si poholong. Anak nabi suk mahuamang jala anak si perbagaw. Ulu balang, Raja nami, pabotohon matu sudeluat. Naung tabba anak dihami. Asa tapatupa horja. nauli Raja nami, borhat peami. Dinding diamu akan atoro. Asarita maroamu. Tulang dia puta tuan situ mora. Ala nang tabba bilangan ni anak dinasida. Betamu mamang ina. Tuar jani opung tuan situ morangan. Bah, sadaran gak pete horjanya putus itu mau. Iya, eta. Tulang. Kecil maham. On mabasani oput
putta mula jadi na bolon dihami. Nunga dilehon anak na paduahon dihami. Jala jauon may bana, oppu pangaribuan. Dinaw magudang anak ni Upuy ima si Panoparaja. Adong maruhana na manguli. Las dihatahon may tuamong na. Dohot tu inong na. Ale among pasinuan. Nunga magurang si Bawali. Borhati maaw lao mangala bolo ni tulang. Nauli may anaha, tapuk ni puso-pusukku. Borhat madamang, alap maboru ni tulang ni. Toho may tutu. Alak mamang borun ni bodokki. Dungi di alap opo Panoparaja matutuboru ni tulang nay. Marlas roha manasida sa luhut na. Diotang donatoro, songoninang sa luhut na hula-hulana. Songon ni si tua-tua mak dohonokku. Tubuh mah hari-ara diholak kolang ni huta. Sai tubuh mah dihamu anak namar sangap, dohot boru namar tua. Dun sa dia leleng, magodang manang yanakon na si Payduay, ima oppo pangaribuan. Law sadong ma nang tahina, law mangalap buru ni tulang na. Ale among parsinuan. Nunga magudang pamatang. Di sa kapirwaku, law mangalap buru ni tulangi. Borhati maaw, mardongan tangiang dot pasu-pasu. Nunga tungsun las ni rohakku anaha, disiala naung ditodoho boru ni rajai nanaing parumaekku. Tarajahon maamang. Asa marbona mabulu, martapuk jabi-jabi. Nung ngaroak ka nauli, sayro manangakka panggabean, dihamu akka yanak koku. Ala nang hot ripe anak na si Payduay, laos dipajay manasida. Sonari pe dihamu enak kokku na dua. Uli marohamu, borhat mahamu tu bagasmu. Ale boru ni raja, nung nga tung masayleleng hitarang jupang dohot akaya na kota na duay, ima Panoparaja, dohot oppu pangaribuan. Lao majohita madulo na sida ate. Nauli mai raja nami. Au penunga tung masay masigol tu anak ta doho paromait na duay. Buhadon wai berita na sida te. Ulu balang, Raja nami, patupas yubuan otta. Naing lao hita tuhutan ni anakku rajam si Panopa, dohot oppu pangaribuan. nauli raja nami. Asa kupara deami. Ala nang masikol si tutu oppo doli dohot oppo boru tu anak na naduay.
Martahim mana sida neng borhat madulu anak dohot parumen neng. Dan saatnya sida dia lama, tunglongang marohana marnida akadagdana, marmeami, tumina mariburna. Ole ole lakak nito buale, molopon tak bulani mangalang boru ale, boru ale, boru semorang ale, sikat tuna bergigi, sikat tuna berjolo. Ada boy, doang be. Horas ma among. Mau lihat ya ma among dot inong alaro madulo hami anak mon huton. Hudul mamu among dot ho inong. Aso igora hami akka parmemu dot akka pokum. Pahapu? Nung ngabe adong pahapu nami ama? Ay wah, sedang dibawa ko tuhami anakku. Dapat matikina ninna rohanami among dot ho inong. Hape nung dumuloro hamu madulo hami anak komunon. Mau lihat ya ma. Among inong nya parmemu dot nya mapopum. Gora mana sida opu abolas dot opu parjubung. Among inong nyon parmainmu jala on ma popum. Gora maibana raja babiat. Sobanami ma dirajai, Horas ma dihamu amang raja, dohot inang si matwa, nyon ma akka pahopum. Mauliate madiho aleo pumula jadi na bolon. Nunga di lehon ho hamoraon di harta portibion. Jala nunga ujalo hami hamoraon nang dihajol maon. Ue dainang parsoduk bolokku. Dia maulo sinang. Asa taulo si pahoputta na tuluon. Nyon maulos pangiring, mangiring anak mau dohot mangiring boru dihamuak anak kopu dohot pahopukku na tolu. Mau liatin ba dihamu, horas majalagabe mahita tupakon na putta di bata. Nuapi amang, dohot dihamuak ka parumaiku. Mijur majohami siyan bagas munaw da, kading mahamu di luaton. Nauli ma among, nauli ma among. Nauli maupung. Bisa datiki Roma barita siyang huta magdok. Iya anak ni Rajay Imana margoar panoparaja dohot opu pangaribuan. Nung nga marujung yun. Maus di patohas ulu balanima tu Raja Nai. Raja nami, berita doh bubaritaan. Nunga marujung mono yanggo anak ni Rajai. Pohara ninmu. Marujung molu. Isi marujung molu. Dalam kita yandamku. Saya tumatangis maopu doi dohot ikumo. Marningot anak ni Rajay. Salpo manalungun. Robo tutu najaga. Dilalon nyari. Adondo berita silas meroha. Naboy gabi palapura. Dirohani. Opung dori dohot opulur. Roma berita gabi berita horas. Sian pahopuna na kami. Nunga mah kasuhotan. Diamu akka tinulohokku. Beta mahita porha tulutan dokku. Tapatad daun akka tuluganit tawi.
Nauni mayaha opu abulas. Ang giat lasrani apui ala nang taba ng akabilangan dihita. Satabi majo ahang na dua. Alpe haha. Raja opu ambolas. Dohot raja opu parujubung. Say masih holdoro aku. Andigan hita pajupang dohot opui. Raja tua si kemorang. Asa dapat tu dulas ni rohata. Ala nang taba tutu. Bilangan dihita. Beta matutu. Borak mahita. Dinalaho pahapuna na tului ima opo abolas. Pahuzog do raza babia. Mandakoton opo na yun. Ipardalanan. Say dituri-turihon opo abolas do tulu-tulihon na nagway. Dinggan basa dohot hinauli ni doang ni raza opo to si kumorang dohot opo nagway. Horas jalatabe madihamu. Ay godo hami mijur tubagas ni rajai. Ay apalai sedo hamu naroon. Barita ahama nang sipasaton muna tu rajai. Jaladarong napeng berita muna nang mijur tubagas ni rajai. Pai mahamu maju dison. Asau patol khas hataon. Naboi jupa do rajai manang daw. Ya hami ima paoppu ni rajai oppu tuas tumorang ima oppu raja ambolas oppu raja pabujohung dot raja bagian serta bi raja nami. Horas raja nami ayarong ning pajupang do rajai tolu halak nasida buah raja nami loson nami do nasida didok paupuni dirajai do nasida. Palos manasida mijo. Dihamu raja tolu. Mijur mamu tubagas dirajai. Horas maupun tuan raja. Rohami yakka paupum na tolu. Napabotohon nang dapat doa karokka ni kambingan. Jalaluwa wala pami burni rajai opung. Pasu-pasu mami opung asa maranak berburu mami. Jala dapotan pasalotan. Ida tutopung. Pasu-pasu to di mahami akka pilak parmon. Opung mengajai namun. Bermula mana jalan bermula manian berengkok ngaju mulu dia lapon aku datulai mau upah raja dokut pengaduai niu kampung mengerubi anak ni raja ima pahupuk kuntului mengabisar mata dia di jalan bangkak mata di budak saya menaruhkan kau baka persawian menumpak mabapun murajan namun ida maka pahupuk mabuan hata naringan di pasar peon nasida semua lupa aku. Opung mula jadi na bolon. Marpanami marbidege mau na opung selangit sibitulang iseropo sibitutik pasi. Batu duhon malas ni roha dihan balite-hite tetap dari bilang-bilang dihan. Ima sianak kapa opung tunda tulpun. Asasino na marundung main na pilo-pilo na majakan. Saya makan lubung saya roman diramiak ada jagan. Unang besay dok roham alinang buru ni raja opung ambulas. Dihamu paupuk kunatun. Ho raja opu ambulas, raja opu parjomu, dohot ho raja babiat. Dakkani hariara mapeak di tongan orang. Badanmu na so jadi cirang,
tondimu masih gonggongan. Kiring-kiring matu gosta-gosta tu boras nisikoru. Saitibu mahamu mangiring-iring uhut mangopa-opa di anak dot bolu. Saat masolu saat tinogu tu otea. Say leleng mahamu mangolu. Say saat mahamu horas jalagabian. Lihat emang opung na burju songgok masih rubah-rubah lihat dan badan pasu-pasu na nilehon mo opung saya dijakot to dinami may dijakot ng badan Dumar piga bintang, seorang may anak ko ni Raja Opo Bolas. Raja Opo Pagdugo, Dohot Raja Babian. Jelas ni Rohai dipain mahor sa bolon. Bisialan ng seorang nini ni Opo si Tumorang, siyan paupunan na tuwid. Siyan Raja Opo Bolas, duma anak dua. Naparjolo Raja Padde Niguaram may si Tumorang Padde Dohot Lubban Nahor Niguaram may si Tumorang Lubban Nahor Siyan Raja Opo Pagdugo tuma anak na dua na Margoar Tuan Suti Huta Niguaram may si Tumorang Sumut ni Huta Napaduahon imatuan ringo Iguaram may si Tumorang sirimo ringo Iya siyan si Raja Babiat tuwong anak na tolo ima na Margoar dari mangabat Iguaram na si Kauhanggo Napaiguahon Raja Tubuna Iguaram may Tohang-tong Napatuluhan ima Opo Bona Nyona Iguaram may si Tohang-tong Dang tasuhatan belga nila serohan o kudyo sa Tumorang o Opo Hindi ng sorang linina siya Opo na tuwid. Alay, dang sa diling roba udang na sawasawangan. Barita na lumun. Ima Opo Bolas Opo Pagdugo Dohot Raja Babian Usiharo Burani Say mangangguhi Opo Doli Mangangguhi Opo Doli Sumonsoli Bertubuan Dohot sumonsoli bagian Horas Marajanami Baliga dosi baliga anakku Barita dosi baliga anakku Dan napa sigat-sigat bulung kami di lungun dirajai Adong barita namandok Nang borhat pusi rumadang Ima pahukum na tolui Sundialak po sulit ako maulong ini Dang tardo ka ube manangahan ang asol na leopu Dang nausol-sol ipat tubuangku Palayo tangisi mani hari-hariku Disiya di bagian kumabe na po Ikaw pasalon niya na tulong po kumawabe
Merkuri ngalimu ayhu palos dutu nadao aperoma beri kami lunga marujung hodi nadao hito hahonga Merkuri ngalimu ayhu palos dutu nadao aperoma beri kami lunga marujuk hodi nadao itu rahasian hai bulan dari bintang padongan di siwa di sinama hitam majukan rahasia Merkuri ngalimu ayhu palos dutu nadao aperoma bari tami nunga marujung hodi nadao itu rahasia Merkuri ngalimu ayhu palos dutu nadao ape marujung maulu hauli paralanga itu hahonga itu hahonga Unang besa itu matangis hamu inang burung ni raja. Nung ngasukot jalapayat huhilalang ulukon. Sa lubot na si taonon munay, upait masinangolokku. Doon na mangisolat di parngolok ko, naliopong mula jadi na bulon. Kuraw kamu makaniniki sa lubot na. Diho anakku Raja Pandey, dohot to lumban nahor. Pajonok matuapui, adong nain si dohonon na. Nunga ison behami nining opung. Diho anakku, tuan suhut niuta. Dohot diho anaha, tuan ringo. Pajonok matuapui, asa didok na dibagas rohanay, tuhamu amang. Oloy no. Nung adison hamin ini mo. Dihamu anakku na tolo. Dari mangabat dohonon na. Nauli ino. Nung ngaradiha milisonok pung natahon mo. Nung adison na mo napito ninikku. Atik dia matua dulu kau sugot. Umbato na aku tuhamu wakaninikku. Kon marsada mahamu napitu dibonani jabi-jabi sisanga ponon putonahon maot tuhamu kutsada silulu anak sada silulu moru mahamu jalatung naso jadi mamorumu na marsikit diet di parsalit leyon unang adong napati bohod dirina sotong lupa ho dito nakon diak kaparhaha maranggiyon rap mangakak mahamu tu gijang rap manibun mahamu tu toru nion masada singoton muna siya nawak pumu ima jabi-jabi sa ngaponon
Molo marsada hamu sudeni niku. Martua mahamu. Jalaga besi sangapon mahamu. Alai molo sosada dorohamu. Dang jadi dapot haga beyon dot arta di hamu. Jalaga behis mahamu di bortiyon. Berengonmu namaon ima sadata dari hamu akan api itu. Hugo hari mau jabi-jabi si sangapon. Dohot jabi-jabi sihis. Unang lupamu di podaki. Kon jabi-jabi si sangapon mau tujoloanon. Unang gabe jabi-jabi sihis. Niyon maulos na gadyang nilikko. Songon hata niyo pa sa marunok ko. Ani ang mapagabi na nitabo-taboan. Ari mo magabi sa lugot nilikko. Olo totong marsipawloloan. Marpuluh tahun dung magodang ni Nina na pitui marujung ni opui oputuan sikamon wahaus isuan manasida di bonani jabi-jabi sisa na